Hnub no peb tuaj mus ua teb, tuaj mus ua quas nplej. Muaj tshaj, sab tshaj. Tsaus huab hnub no. Hnub no yog kuv hnub thiab koj hnub. Tshav thiaj tsis kub kuv haj tau. Hnub hnub kuv mus ua teb mas sab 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 twb yuav luag tuag tom teb. Tsaus huab heev. Sab nyuj. Suab mos mos cuag yom. Cuag dej nplooj suab no. Qab ho. Nej ob tug me nyuam tsis mob. Peb cov me nyuam mas mob heev, nej cov me nyuam tsis mob. Mob cov covid no mob heev thawj hnub. Dhau thawj hnub lawm ces mob tsis heev tab nkees. Ho kuv li pib mob kiag ces cov mob heev, paub hais li os, tab mob lawm ib hnub qhov heev tag ces cia li zoo qhov mob ces cia nkees, tab nkees lawm ib tuas ntau li. Tus txog tus dej no cas kho siab yam li, yam li thaum ub yus tseem mus puag tom tej pus nyim es mus puag pem tej hav roob mus na yom. Tuaj txog no mas thiaj yog hav zoov tsis tseem hav zoov tiag. Cwm dej. Ub, pom tus dej no cas kho siab thiab. Yog nco puag thaum ub tseem ua teb os, pheej ev ev dej thiab yus mus mus tej kev no. Ub, haj kho siab thiab na, pom tej nyuag teb chaws mas. Yus dej nplooj hauv ib co dej kaj siab, cov no thiaj dej kaj siab dej huv. Tus ntawd tsis qab. Tus no twb loj no yog tias nej ua liaj tsau tid no laj yuav tag puag tom los ub no. Txhob maj kuv los saib. Ub, mas ib tug ntsooj yom, laj tau tswj yom. Ub, lawv keej keej lawm tuaj cuab nas mas ib tug ntsooj no tiag. Ntsooj loj heev. Nyab Laj ne pheej tias yog yus tso tshuaj no, Hmoob mas Hmoob keej ua no, tas Nyab Laj tsis paub lawv pheej tias yus tso tshuaj es tuag no. Tej no cas muaj ntsooj yom. Wb yuav tsis de ib. Hnub no lawv noj ntsooj ua su. Nyob ntawm koj ne, sab kawm no koj ne. Nce kiag koj saud, nce kiag koj saud, dej yog saud. Tsis rau koj oos kom tsim nyog yog cov niag teb kiag. Lwm tus ntsuj koj qhov mas lwm. Wb twb tsis nuam, wb twb tsis pom koj cov koob tas. Tag vaj nplooj ntxuam ntxuam no. Yes, koj tseem ev koj tus me nyuam tuaj thiab. Kuv yuav nplooj no coj khwb kuv tais mov he. Yog luag twb paub ntim lawv su tuaj ces twb tau os, tsam ntsis tsis nco qab ntim su tsis tuaj kav nej su. Cas kho kho siab thiab nyom. Thaum ub mas tsis muaj qub kev roj tej txoj kev no thab mas nco nco thaum ub yus tseem hluas ne, niaj hnub niaj hnub tuaj teb. Ub, thaum yus tseem me nyuam hluas nkauj uas nyuam qhuav paub teb, has tsis tuaj teb tej kev no hwj mom thaum ntawd, thaum lawv pheej tias Maiv Ntxawm kub hnyiab tim koj ne. Thaum ntawd tim nej teb tim ntag so, tim nej teb qhov saum toj qhov es Maiv Ntxawm, Maiv Ntxawm ib yam kub hnyiab es lawv thiaj mam ev los ua no rau pem lub roob pem no mos, es los so pem lub, tab tom qhov txoj kev los pem toj pem no. Tsis yog txoj no es lawv mam ev los nyob pem lub tsev teb pem mam li ev pem los mus. Ho daim teb uas Maiv Ntxawm kub hnyiab mas yog kiag nej daim tim ko ib, ho lawv hlawv nram nej daim teb ho daim liaj qhov tuaj mus es Maiv Ntxawm thiaj pw pem uas hlawv daim teb pem ib pem ua hub laj thiaj li kub Maiv Ntxawm pem li. Es yog nej tuaj teb nej puas ntshai? Yog thaum qhov, thab thaum Maiv Ntxawm kub hnyiab qhov peb lab tau paub ua teb. Thaum ho Maiv Ntxawm lawv, Maiv Ntxawm lawv es ib yam Vais Thej lawv mos, nrog Vais Thej lawv mos es Maiv Ntxawm lawv qhov tseem nyuam qhuav yog me nyuam ntxhais dab, Maiv Ntxawm tsis muaj txiv thiab ces Maiv Ntxawm lawv nquag nquag, lawv nquag mos. Ces tseem me, tseem ib yam li yog no, yog tej zaum loj zog ab muam li no xwb ho tab lawv twb paub tuaj ntaus nas thiab, tuaj ntaus nas hmo ntuj mos. Thiab ces Maiv Ntxawm niam hais tias kom tuaj mus hlawv quav nplej no ces Maiv Ntxawm thiaj tuaj no ces Maiv Ntxawm tsaug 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 zog Maiv Ntxawm thiaj tuaj pw. Maiv Ntxawm lawv tus qhov ko yog Maiv Ntxawm lawv tus kwv tij thiab xwb mos. Es tuaj es tsis paub tias Maiv Ntxawm tuaj ua ntej es Maiv Ntxawm tuaj pw pem no es nws thiaj hlawv nws daim teb nram qab no es thiaj kub mus, twb kub mus txog Maiv Ntxawm, Maiv Ntxawm mas quaj dhia ne. Ces nws mus txog ces Maiv Ntxawm twb yog kub hnyiab ne. Nws tsaug zog heev ne. Daim teb kub thaum qhov lawv hlawv quav nplej tab cov quav nplej thaum qhov niag nplej teb tshiab nplej hav zoov mos. Es nws kub kub es thiaj kub lawm ib tug qhov mas peb twb mus xauj Vais Thej lawv, thaum qhov Vais Thej lawv twb paub paub me nyuam hluas nkauj hluas nraug mos. Es lawv twb paub mus tham hluas nkauj es Vais Thej mus xauj no ces ib ntsis Vais Thej txhais taw los ntshav tag. Saib no ces tias vais thej laj mus laiv. Vais thej lawm yog lawv sib ze sib paub ua hluas nkauj hluas nraug me hov mos. Vais thej lawm caiv. Nti teb niag daim tawv hab ntshai thiab. Kuv yog taug txoj kev no kuv tau tab yog hais tias tuaj nyob hlo neb daim teb tim no ua teb yog kuv ib leeg kuv tsis kam. Yuav lawm. Twb pheej xav tias cas tuaj pw tuaj txog tej tug niag txawv txawv pw hauv. Ho koj puas tuaj ib leeg kiag? Koj niam ne? Koj niam mas. Ua ho. Koj niam laj paub ntshai tsis. Ua, mas ib tug ntsooj me no thiab tab tus no tsam mas thawj hnub lawm muaj muaj mas ntsuab sim daws he. Txoj hlua twg? Lawv tus ntsooj tiag. Lawv tus ntsooj tiag. Li, yeej tsis zoo noj na tus no mas. Tsis zoo. Lawv ntsooj zoo nkauj heev. Ob tug ntsooj loj. Nej twb cuab peb lwm lawm. Nej tuaj teb no, no muaj ib txoj kab thiab ne. Nyob lwm nyob, ib tsam cuab txoj no kab ntsooj li. Luaj tas los? Ub, pem tej no mas kab du lug tuaj mog lawm. Ho ces ho cuab ntua pem toj ne. Ub, nej tuaj teb no mas ha, tuaj txog cov teb no muaj dau iab cuag tiag. Yog tsis tshua dej es me ntsis laus. Ub ho, ub, zam dej dau iab hau noj ua su. Tuaj txog cov teb, lawv ua nyuag tsev no, nej haj cas tsis ua tsev mas nyob. Cov pas no nej cov lawv cov, lawv cov, lawv ces laj yuav. Lawv pheej tuaj tso tuaj no, tso sij ntsuag lawv pheej tuaj tua ntsuag li. Lawv paub tias lawv tsis yuav ces pom tseg yus thiaj tau luag nyob. Saib yuav teb. Ua nej ua qhov ntawd hoob tab laib 14 hnab tias. Peb ua txij ob ze liaj txij cov qaum nyab nplej ko los rau qhov no rau zaj qaum kev no, ho cov ze liaj ces koj peb cog pob kws tas. Laib nplej thiab laib nyob. Hais los niag nplej kab ne, ib yam peb laj txaus peb cog mos. Ua nej cog los? Ua nej cas cog, nej cas laib qhov cas laib heev, nplej cog tsis tshua laib nplej. Peb cog niag sib sib niag. Laj muaj nroj heev nyob cov no. Dej pub fab heev os. Laj fab nyob. Ua qhov xwb. Lawv twb yug npua mas cas tsis fab nyob. Es cov niag dob ces cov niag nroj me no kav liam ib txhia los. Luaj cov siab saum Nej cov quav nplej no quav nplej cog tiag. Ob daim tam no loj mas yeej yog ob tug niam txiv na. Pub tej kev tias av mab ntws lug ntob plaws puag nram ub. Yog niag ntws yog nkaus toj pob nyob. Ob lawv cov liaj tim yog lawv cab dej no laib ua nyob. Tim li yog cab dej no dej ntau. Cov niag av ntawd niag twb xav tuaj toj pob lawm. Ua tag ntau thiab. Lawv ib hnab nplej yuav coj es noj ntoj puag pem kis niag cuab pem. Deb deb deb. Ntawm koj ua tsis peb noj su. Ua ci lawv ntxim qab tshaj nyob. Ib pawg nqaij qaib, ib tais zaub, koj tais zaub dab dab. Ib tais zaub dab dab, ho cov nqaij los kuj dab dab thiab. Tus lawv nqaij ci, lwm mas ib tshaj.